Les doy la bienvenida, les habla Jaime Montoya Candamil o Papi Colombia. Bueno, hoy llegó a Tierra Verde una visita muy agradable y estamos haciendo una fogata aquí, por ahí hasta las 7, 8 de la noche, compartiendo con familia y amistades que llegaron de la ciudad de Tuluá y de otras poblaciones, con nuestros perritos, compartiendo aquí una tarde maravillosa. Y la fogata haciendo las delicias del público aquí. Ellos quieren fogata, hay que hacer fogata. Y entonces es una fogata controlada porque así es como debe ser para que no corran peligro nuestras bellas y verdes montañas. Un abrazo. Dios los quiere mucho.